Lahta Sam mung mungmyi zinli ga ginra kata hta 2020 ning kaw nna, Myen mungdan kata COVID-19 ana zinli kap ra ana a majaw, pat jasan bungli hpe dawm jahkring kau ra mat ai kaw nna, kani namhpam ladu lai dut mari lu sha ai lam ni law nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Grau sawng ai gaw COVID-19 ana zinli a majaw, ginra pat jasan ni kawn bungli dawm jahkring da ra ai hta, Myen hpyen gumshem asuya kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, mungmyi zinli ga ginra buga shara shagu hta, kani namhpam dut mari ai lu sha ai lam grau law wa ai re. Lahta Sam mung mungmyi zinli ga ginra gaw, Rudi ginra laknak lang uhpung ni, Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit hte Myen hpyen gumshem dap hpe ninghkap n ra sharawng nna rawt malan nga ai PDF laknak lang rawt malan hpung ni, grai law nga ai lapran pat jasan bungli galaw na matu, yak hkak dut dang ai lam ni law ai hpe, pat jasan bungli hta shang lawm gun hpai nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Jasan bungli galaw kaw mung, dai wa tam lu hpa lu galaw ai lam ni n nga ai hpe mu mu da ai. Woi awn galaw taw nga ai, magam hta kaw na mung gaw woi awn galaw taw nga ai timung, ahpyen du jang hpyen bai gasat ra re ai a marang e i, dai wa tam lu hpa lu galaw lam ni gaw n nga ngu hpe mu da lu ai ngu. Shalai ai ni gaw, Pyithu Sit ai, rawt malan gaw Pyithu Sit ni rai nga, Pyithu Sit ni, Hpunghkang Pyithu Sit law, Pyithu Sit hpat gaw anhte mung ni sumwi da gaw, hpan gade nga ngu na pyi ngai pyi n chye hti dan masai hku re. Dai ni kaw na, galaw ai, shapraw ai, ngu hpe law nna mu da hku rai nga. Namhpam pat jasan komiti ni kawn pat jasan magam bungli hpe dang di dang dep ai daram galaw nga ai rai tim, ya ten na ginra masa hpyen majan ni a majaw, tang du hkra n lu galaw ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Wunpawng amyu sha ni kani namhpam hta hkrat sum ai lam grai law wa ai hte, namhpam pat jasan bungli gaw amyu hpe hkye ai bungli langai re majaw, n galaw n mai bungli re nga nna, kalang bai n-gun da ting nna, pat jasan bungli hpe galaw sa wa na matu hkyen lajang ai lam ni nga ai lam mung, mungmyi zinli ga ginra pat jasan komiti ni tsun ai hpe shi sawk Muncha Tang madun da ai.